Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer tewriqt-agi beddemma, anda ad d-nawi ɣef aṭas isallen i d-yeffɣen ɣef terbaɛt n la JSK gar yiḍelli d wass-a. Ladɣa, mbeɛd imi d-yewwi awal win iheddren s yisem n la JSK, le porte-parole officiel, Kamal Yesli. Kamal Yesli yewwi-d di yiwet la vidéo i d-diffusi terbaɛt n la JSK, yewwi-d awal ɣef aṭas n temsal i yeɛnan la JSK, ama d le départ n Belɛid, ama d la préparation dakini, ama d la résidence, ama d le stage, les matchs amicaux, yewwi-d ɣef temsalt n les visas, ɣer la Slovénie neɣ ɣer la Tunisie, aṭas n leḥwayeǧ i d-yewwi. Nekni, netta yewwi-tent-id s trumit, nekni ad tent-id-nawi s teqbaylit akkagi pour les fans n la JSK, ad ẓren d acu i d-yenna globalement. Donc, tamezwarut tmezwura, yewwi-d awal ɣef Belɛid, l'international Zindine Belɛid, dayen s wudem unṣib ad iruḥ di la JSK, akka i t-id-yenna Kamal Yesli, yenna-d dayen, yenna-d la JSK, yessefhem-d, yenna-d la JSK texdem lmeǧhud-is bac ad teṭṭef, ad teǧǧ, ad yeqqim ad yurar di la JSK, meɛna netta yebɣa ad iruḥ. Yenna-d, d acu kan, ur tebɣi ara ad d-tehder, ad d-tawi awal fell-as terbaɛt n la JSK, axaṭer tettraǧu arma frant akk temsal sur le plan légal, armi frant, ikcem-d ula d le chèque, le transfert, axaṭer txelleṣ idrimen imeqqranen bac tewwi-t-id di la Belgique, ilindi. Donc, tura ilaq ad d-terr au moins lḥeqq-is. Donc, yenna-d kan c'est dommage, tella une clause de transfert, seddan-tt i lkuntra asmi d-iruḥ, la clause-nni ur semɣuren ara la somme, tiyi ass-akini, le club saoudien ad ixelleṣ, ad terbeḥ la JSK. Donc, on a levé, amek i s-qqaren, la restriction bac ur yettruḥ ara, tura dayen ad iruḥ. Voilà, donc, Belɛid dayen ad iruḥ di la JSK, iruḥ, dayen iruḥ. Voilà, yenna-d la JSK elle a investi lḥaqiqa bac ad yeqqim, taggara netta yebɣa ad iruḥ, yenna-d tinvesti, tewwi-t-id, tefka-yas une offre lɛali, ama d tadrimt, ama d kul ḥaǧa, bac ad yeqqim netta, il a la tête ailleurs, yebɣa ad iruḥ, yebɣa ad iruḥ, donc yenna-d ur nezmir ara ad t-neṭṭef contre sa volonté, nserreḥ-as la JSK ad iruḥ. Donc, akkagi ihi, Kamal Yesli i d-yewwin awal akini, yettwalim tteswira-s d akini, yewwi-d ɣef tlufa nniḍen yeɛnan la JSK, ad nebdu s la reprise, yenna-d imyuraren uɣalen-d ass n 4 juillet, 4 yulyu, yenna-d ass n 5 yulyu bdan xeddmen, yenna-d xedmen surtout le côté physique, yenna-d ami ssawḍen kra n les joueurs, llan wid iḍeggren rebɛa ar xemsa, neɣ tlata, neɣ rebɛa, lmuhim, tlata, ass-nni 3 les kilos iḍeggren, imi xedmen travail akini physique. Yenna-d umbeɛd, bien sûr, ttheggin bac ad ruḥen ad xedmen un stage anda nniḍen, ad xedmen un stage niqal nwan ad t-xedmen di la Slovénie. Malheureusement, yenna-d yeḍra-d un problème de visa, yiwet terbaɛt fkan-asen-d les visas, d yiwet terbaɛt nniḍen ur s-id-fkan ara. Yenna-d nekni tamsalt akini, à l'Europe, il vaut mieux éviter ad tebḍu terbaɛt akkagi, yiwet terbaɛt ad truḥ, tayeḍ ad teqqim dakini. Yenna-d ur nebɣi ara ad tt-nexdem. Yenna-d ɣef wayakini, donc, xeyyren, sɛan un plan B i ara ten-yawin ɣer, donc, ɣer, amek i s-qqaren, ɣer la Tunisie. le plan B akini, ad ruḥen à la Tunisie. Normalement, tanonsi-d mbeɛd la JSK, ass-akini tenna-d belli ad ruḥen à la Tunisie ass-agi normalement, ad bdun le stage dihina, umbeɛd ad nehder fell-as tamsalt-agi. Nkemmel kan awal i d-yewwi Kamal Yesli, yenna-d on a recruté tmanya yemyuraren, tewwi la JSK tmanya yemyuraren, tserreḥ bien sûr i yemyuraren i tesɛa, pour libérer des places. Yenna-d mazal il y aura une libération d'autres et des recrutements parce que le mercato mazal-it yettkemmil. Yewwi-d awal ɣef la résidence, dayen officiellement sɛan de bonnes conditions les joueurs bac ad heggin iman-nsen. Yenna-d normalement tamsalt tefra tura akkagi, imi sɛan la résidence dakini. Yesteqsa-t diɣenni win i d-iréalizin timlilit-agi yid-s ɣef l'anniversaire du club, yenna-d ur nezmir ara ad nexdem l'anniversaire du club deg teswiɛin am tigi d-yeḍran, ama d times-nni yerɣan dagi i tmurt n Leqbayel, i tmurt n Lezzayer diɣenni, akk diɣenni, amek i s-qqaren, l'incendie-nni yeḍran i warrac-nni imecṭaḥ di Lezzayer tamaneɣt, ad ten-irḥem Rebbi, ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-nsen. Yenna-d d leḥzen, donc ur nezmir ara ad nexdem. Yenna-d niqal nheggan-d, depuis le mois de mars i ttheggin bac ad xedmen tameɣra tameqqrant ara d-yesbegnen la JSK, wa tt-issinen même leǧnas. Yenna-d nhegga-d kullec, ya meɛna depuis le mois de mars i bdan ttheggin, meɛna imi d-yeḍra wayen d-yeḍran, yenna-d leḥzen, ur nezmir ara ad t-nexdem. Yenna la même chose diɣen i s-yeḍran i l'inauguration n centre-nni Iɛekkuren, ad yili akka tura ifuk, donc bac ad t-uqmen. Yenna-d, voilà, ur nezmir ara ad nexdem l'inauguration, mbeɛd ayen i d-yeḍran, akkit ayen i d-iḍerrun akkagi, d akin i ɣur-neɣ, d leḥzen, l'accident-nni yeḍran, wwḍen leɛfu Rebbi waḥed n 25 yimdanen izzayriyen, yenna-d ur nezmir ara ad nexdem akkagi, donc il faut ad ndikali bac akkenni ad walin ar zdat ad d-tili tmeɣra d lɛali-tt, ma ulac akka seddaw leḥzen, bien sûr, ça se comprend, voilà, waki d-yewwi awal, donc, Yesli. Ma d tura, ma nuɣal-d ɣer tirza n la JSK, normalement ɣer, amek i s-qqaren, ɣer Tunes, akken ad xedmen le stage, yeffeɣ-d s wudem unṣib belli ad ruḥen, surfet-iyi kan ad d-qelbeɣ les images anda ad ruḥen ɣer dihna, ɣer Tunes, d takini, normalement. Voilà, ha-tt-a. Donc, ass-akini, la JSK s'envole ce mardi pour Ɛin Ddrahem, akka i s-qqaren temdint-nni n dihina, i Tunes, pour une préparation n 12 n yum. 12 n yum ara qqimen dihina. Donc, ad xedmen nutni, ad ilin di la résidence umi qqaren l'hôtel La Forêt. Ad ilin des matchs amicaux dinna, bien sûr. Donc, voilà. Voilà, voilà, voilà. Surfet-iyi kan, truḥ-iyi yiwet la photo. Bɣiɣ ad wen-tt-id-sekneɣ. Malheureusement, ur d-teffiɣ ara. Ur d-teffiɣ ara dakini. Surfet-iyi. C'est des bricoles cwiya dakini, bien sûr. Nekk ttbrikuliɣ. Voilà, c'est, voilà, 013. Ilaq ad d-afeɣ la photo-yakini. Aywa, tbeddel-iyi, tbeddel. Dqiqa kan, dqiqa kan. Dqiqa ad tt-id-nessali. Voilà. Voilà. Hata l'annonce i texdem la JSK. D tagi i texdem l'annonce la JSK. Hatan anda ara txedmem stage, hata suliɣ-tt-id. Voilà, Ɛin Drahem di la Tunisie. Donc, dakini ara texdem le stage la JSK. Voilà, donc, le plus important de l'entretien-akini n Kamal Yesli, Kamal Yesli, yeffeɣ-d iḍelli ɛla kulli ḥal l'entretien-akini, walan-t azal n 90 000 yemdanen, u i le canal Le Club i d-yeffeɣ, bien sûr. Donc, i le canal Le Club i t-id-ssufɣen, l'entretien-akini. Yella yiwen i m'a reproché, yenna-d theddreḍ s leɛqel. Ur ẓriɣ belli kullec nekk i t-yesselḥayen akka en direct dakini. Donc, c'est pas facile. Ur sɛiɣ ni assistant ni walu. L'éclairage nekk ara t-iseggmen, d nekk ara ixedmen, ad d-yawin les photos, ad sélectionner, xedmeɣ montage lɛali, bac akken ad yaweḍ kullec, wa twaliḍ de façon agréable. Wakin i d-reprochen, yenna-d ẓẓayeḍ, theddreḍ s leɛqel, yenna-d, nekkini lweqt i deg i d-heddreɣ tiswiɛin kra n lexbarat, dayen jerrdeɣ-ten, ttwaliɣ, tettaweḍ-iyi-d lḥaǧa nniḍen. Donc, ilaq ad d-afeɣ amek ara wen-tt-id-iniɣ. Voilà, ihi, d acu i d-yenna Kamal Yesli, yiwet, c'est un